Pak, premium udah habis Pak, maaf ya. Taku Donald Trump kapunoh kalang. Pakan bang? Anak Donald Trump apa lah bang? Habis minyak bang, tak rakit boleh aku. Kaji bang apa? Serana kau. Kenapa tak pergi boleh? Oh, Hana. Baro, Hana lo depu bahwa premiumnya untuk urun tertentu mendang. Lagian, mau tolong hanya kenang premium. Asal kau kenang premium, cika berceni. Punya pertama, cika minuman Roy. Silakan Pak. Beres-beres hari pertama emang. Motor-motor hari kamu angkot ajaknya.